kaini bidanshabani chongbarino bwskango tonio salka te salji salka hakototi kaidi haste West Bengal te Assam hasteo wananani gri ungnani bagai wansuk mongkotor hakotor haphangni chongbarini bagai naikolnani chongjakha Tripura State Rifles no Tripura hasteo bo ojorawno chongbari tongmani bai koklam salaimani bisingti TSR jawanrokno bangthaya rohorjaknani wansuk jakha chongbari hingino sukangno hus ungui matongo abodi bisingo se kabangkok hasteo no chongbari haini bagai Minister of Home Affairs ni koimung bai TSR ni khorok rasni Nwichiba jawan kaichi company no West Bengal te Assam hasteo rohornai bagai wansuk jakha chini ni slai kabang hasteo chongbari ni bagai irungmari gnang o jawanrokno puitu khlaika hakotor haphang wansuk mani rigui o kaichi company no khakjakha kainei 8 hawk battalion no Bebak battalion no tongnai kaiba khlai company kaisa battalion rohorjaknai Assam hasteo tei bara hinke West Bengal hasteo o kaini battalion no tuidulnai rungmari gnang commandant Amarjit Deborma tei Alok Bhattacharji chongbari ni sukang tei ungui tongmani jorao central bahini bai kurungui kerong raidano narak thani nangkukmani barja yachaknai TSR contingent kaini hasteni chongbari ni tangbutang rok saklai norikha chongbari commission 126 Bidhan Sabha Assamo Waisabai no chongbari ungnai chuku April salmariwo tei babaisa 294 achuk thaini Bidhan Sabha ni chongbari ungnai wainei ke 23 tei 20 chuku April salmariwo o kaini hasteni board lekhajaknai 4 May salmariwo phia o TSR jawanrokno thepa thani puila kisa jengjalok laikha Minister of Home Affairs ni bukhaktei puilao Tripura hasteni thani Nwichiba TSR jawanrokno sanjakmani abo Tripura hasteni bukhakte goshi jakliya tangai hinke Tripura hasteo bo ojorao kaini chongbari ungnani thangai tongo chuku April Dharmanagar Bidhan Sabha ni by election te chini April TTAADC ni chongbari o kaini nangkukmani chongbari jorao hasteo bo naikolnani nango kerong raidano haini bagai hasteno wananani grikhe tonnani bagai fatar hasteo rohornani rohliya haste haphang yagulo hakotor haphang bai teisa haste haphang ni bisingo koklam ongkha paithago wansuk jakha Nwichiba liya kaichi TSR jawanrokni company fatar hawo rohorjaknai hinei o wansuk mungi ulo babaisa West Bengal te Assam hasteo chongbari kachang khlai mannai te babaisa Tripura hasteni chongbari bo mungsa jengjal onglak bebakno sapoloi wansuke hakotor haphang te haste haphangni o yapri sema kaisa srai phunukmari ongkha bo jorao bahaike yapri senani na video report news now